Paj Ntxoov Lwm tuag ua dag. Nyob zoo rau ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Txoj uas kuv muab coj los tham nyob rau hnub no mas kuj yog ib txoj tshwm sim uas muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, nej yuav rub nej lub siab ntuj ntev tig los mloog nrog rau kuv mus li ib me pliag tom ntej no. Nyob rau ntawm ib lub zos ces txawm muaj ib nkawm niam txiv, tus txiv lub npe hu ua Ntxoov Lwm no. Ces nkawd txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj no muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo ntawd lawm. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv pheej muab tus ntxhais Paj no lub npe hu txuas rau tus txiv lub npe, ces lawv pheej muab hu ua Paj Ntxoov Lwm no xwb. Ces tej neeg hauv zej zog tej kwv tej tij tej ces lawv pheej muab hu ua Paj Ntxoov Lwm no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm lawv lub zos ntawm no mas yog ib lub zos uas toj toj ntxhab tas zog, ua kiag lub nyuag npoo laj roob loj loj los mus qhov nyuag ntawd tiaj zog ces sawv daws cia li mus ua vaj ua tsev nyob rau ntawd xwb. Ho mus kiag ntawm lawv lub zos ntawm no rau pog tod ntxeev kiag rov rau sab nraud ces ua lub nyuag kwj ha tiaj tiaj dav dav nyob rau pog sab nraud. Ces thaum mus kiag pog nraum lub nyuag kwj ha sab nraud rau pog pem ces txawm muaj ib lub zos Hmoob nyob rau pog pem thiab no na. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas sawv daws yeej ua tej kev tshab mus mus los los thiab, tab sis yog hais tias caij luv cav los yog tias caij luv thij tej xwb ces thiaj li mus tau, ho kev tsheb loj tej ces yeej tseem mus tsis tau li no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus Paj Ntxoov Lwm no twb loj tiav hluas nkauj lawm. Ces tab tom los ho muaj ib tug dab laug nyob rau pog pem lub zos pem toj pem muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li 16 mus rau 17 xyoo ntawd thiab. Ces tus Ntxoov Lwm uas yog Paj txiv thiab tus dab laug nyob rau pog pem lub zos pem mas lawv yeej sib sib hlub ua li Hmoob hais noj sib hlub haus sib ce li no na. Ces thaum ntawd ces tog tub uas tus dab laug pem lawv thiaj li hais rau Ntxoov Lwm hais tias, seb Ntxoov Lwm puas kam, yog hais tias Ntxoov Lwm kam no ces lawv coj lawv tus tub tuaj yuav Ntxoov Lwm tus ntxhais Paj ntawd no. Ces thaum ntawd ces Ntxoov Lwm lawv kuj sib sib hlub thiab ces lawv kuj hais tias, ntshe nej tsis tuaj yuav xwb, mas yog hais tias peb sib txheeb ze li no sib hlub li no mas haj yam xav kom sib txheeb ze tshaj qhov no thiab no na. Mas muaj dab tsi los yog hais tias yus yuav yus cov li no no ces muaj nyiaj muaj txiaj muaj qhov sib qhov hnyav mas thiaj li xav pab thiab. Ces thaum lawv sib tham tag li no ces tau nyuag ntus tom qab ntawd ces lawv thiaj li coj lawv tus tub tuaj hais tus ntxhais Paj no. Ces thaum lawv coj lawv tus tub tuaj txog ces ob tus ntxhais Paj no thiab tus tub no twb tsis sib nyiam li lauj. Ces thaum lawv tuaj nqis tsev hais ntawd ces tus ntxhais Paj no yeej hle hlo hais tias yeej tsis kam yuav tus tub ntawd li, rau qhov tus tub ntawd muab hais lo lus tag hais tias kuj yog ib tug niag tub uas ruam ruam thiab. Mas qhov nws ruam ruam no mas kuj tsis yog hais tias nws tsis txawj hais lus nws ruam na. Nws kuj yeej txawj hais lus thiab tab sis mas niag hais lus muaj ntsis qeeb, zoo li niag neeg uas tsis tshua puv pua pes tsawg. Ces tej kwv tej tij tej niam tej txiv hais li cas ces nws yuav li ntawd xwb. Ces thaum lawv tuaj hais ces tus Paj no ces yeej tsis kam yuav li lauj, ua li cas los yeej tsis kam yuav li lauj. Tab sis thaum ntawd ces Paj niam thiab Paj txiv Paj cov kwv cov tij lawv ces lawv yeej hais tias kom Paj kav tsij yuav xwb. Yuav yus tej txheeb tej ze no mas muaj sib muaj hnyav muaj nyiaj muaj txiaj los thiaj li xav pab thiab no na. Ces lawv cia li muab Paj yuam mus yuav tus tub no li. Ces thaum ntawd ces Paj los Paj yeej quaj quaj tas zog, Paj yeej tsis kam yuav tab sis niam txiv yug tau lawm. Ces yeej ua tsis tau li cas li ces cia li ua raws li niam txiv lus lawm xwb. Ces thaum lawv hais tas li no ces lawv thiaj li npaj ua tshoob ua kos tag ces thaum ntawd ces Paj yeej tsis xav yuav Paj tus txiv no li. Paj yeej hais rau Paj niam hais tias nej niam ua luaj tiag, nej yuav tsum tau pam neeg xwb no na. Thaum ntawd ces Paj yeej hais li ntawd rau Paj niam thiab Paj txiv lawv thiab. Tab sis Paj niam thiab Paj txiv lawv kuj xav tias tej zaum ntshe nws chim chim ces nws lam hais xwb. Ces lawv ua tshoob ua kos tag ces lawv thiaj li rov qab los rau pog pem zos pem no lawm. Ces txij ntua thaum lawv los txog rau pog pem zos pem no ces tus ntxhais Paj no yeej tsis kam nrog nws tus txiv pw li. Pw tsaus ntuj mas tsis paub hais li, nrov nqaj to ho tej phab ntsa tej mas nrov pig pig pog poog ho zoo li sib ntaus sib tuam mas zoo li poob qab txag pig pig pog poog xwb. Ces thaum no ces tej niam pog txiv yawg thiab ces yeej tsis tau zoo pw li thiab. Ces ua tsis tau li cas lauj, nyob nyob tau ob nyuag hnub tom qab ntawd yuav tsaus ntuj tej ces Paj yeej mus ncig zos rau ub rau no, cuav zos rau ub rau no yeej tsis los tsev li. Tsaus ntuj ntuj teb tag hmo tau thaum twg nws tus txiv ntawd tsaug tsaug zog lawm ces nws mam li maj mam los qhib qhov rooj los pw xwb. Ces Paj yeej tsis xav nrog Paj tus txiv nyob li lauj. Ces nyob nyob tau ob peb hnub tom qab ntawd ces muaj ib hnub lawv nyuam qhuav noj tshais tag nrho xwb ces tus ntxhais Paj los yog tus nyab no tawm mus rau nraum zoov ces txawm cia li tsis pom los li lawm. Ces lawv kuj tsis nrhiav thiab lawv kuj xav tias nyaj zoo li txhua hnub es mus tsaus ntuj mam li rov qab los xwb no na. Ces thaum ntawd ces tus niam pog thiab tus tub thiab tus leej txiv lawv txawm mus ua teb tag lawm. Ces hnub ntawd ces lawv txawm mus ua teb ib hnub tsaus ntuj twb tsaus ntuj zuag lawv mam li los txog tsev. Ces ua cas thaum lawv los txog tsev qhov cub tej ces tuag nti xwb, yeej tsis pom lawv tus nyab uas tsis pom tus ntxhais Paj no los rauv taws ua hmo noj li. Ces lawv kuj xav tias ntshe nws chim chim siab nws khiav mus rau pog tom niam tais lawm thiab no na. Ces hmo ntawd ces lawv txawm cia li tsis nrhiav ces lawv txawm cia li pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug los yeej tsis pom tus ntxhais Paj no los li. Ces kaj ntug tag kis ces lawv mam li mus nrhiav lauj. Lawv mam li mus nug ncig zej ncig zos ntawd thiab seb puas pom lawv tus nyab ntawd los mus cuav zos tim tej no. Ua cas nug tus twg los lawv yeej tsis pom li thiab. Ces thiaj li kom tus tub khiav mus rau pog tom niam tais thiab yawm txiv lawv seb puas pom tus nyab uas yog tus ntxhais Paj no nyob rau pog tod no. Ces thaum tus tub mus txog rau pog tod los yeej tsis pom tus nyab li thiab. Ces tus tub thiaj li hais tias, Ub, niam thiab txiv los tau ob hnub no cia li tsis pom Paj lawm, es xyov yog Paj mus rau Paj qhov twg li lawm. Ces thaum no ces lawv mam li tig txhawj no na. Paj niam thiab Paj txiv no nyob rau pog tom tsev tom no ces lawv mam li tig txhawj ces lawv mam thiaj li hais tias yog li ntawd mas kom tsij kub siab nrhiav seb mus rau qhov twg lawm. Ces lawv mam li sib tw nrhiav thov neeg sib pab nrhiav ncig zaj ze ntawd los yeej tsis pom li thiab. Mas nyob rau ntawm lawv lub tsev ntawd ces nyob rau saum ib qho nyuag npaum laj ces rov rau pog nram qab tsev nrad ces yeej ua lub nyuag kwj ha. Ces yeej muaj tej nyuag qhaus tej nyuag tsawb pawg pes lug nyob rau pog nram lub nyuag kwj ha nrad thiab. Ces thaum lawv sib pab mus nrhiav nrhiav txog ntua pog nram kwj ha nrad lawv mam saib no, ub, ua cas Paj twb mus dai tuag nyob rau pog nrad lawm. Tib tug mas tuag rau pog saum tus nyuag ces ntoo, dai vaiv vias hauv tib tug plaub hau ntxhov poog, ho tseem hnav tib ce ris tsho Hmoob hlab liab hlab ntsuab thiab mas ub, txaus ntshai tsis txaus ntshai li. Tseem muab tib txoj nyuag hlab se liab liab ntawd coj los khi dai tuag thiab mas tib tug nplaig hlauv leg thiab mas ntuj, kua ncauj kua ntswg mas si lawm. Ho tib tug mas twb xiav tag, mas txawv tsis txawv li. Thaum ntawd ces lawv mam li mus pom ces ub, tsis tau lawm lauj. Ces lawv mam li kom ib ob tug neeg laus uas siab tawv tawv ntawd nce mus rau pog saum nyuag ces ntoo saud ces lawv mam li muab txo ces poob nrov poog los mus mas tib tug mas twb po po lawm sub no na. Ces lawv mam li muab sib pab kwv coj los ua dab ua qhua rau pog pem tsev pem no. Ces thaum uas tus niam tais Ntxoov Lwm uas yog Paj niam ntawm no paub hais tias nws tus ntxhais dai tuag lawm, ces nws mob mob siab ces nws txawm quaj luag lawm, nws mus hnav ris tsho rau tom txaj yuav npaj tuaj mus saib nws tus ntxhais no na. Nws mus npaj ris tsho hnav tso nws yuav khiav tuaj mus rau pog tom nws tus ntxhais seb yog ua li cas rau li cas no. Ces thaum nws mus txog ntua tom txaj ces nws qhib kiag nws lub thawv uas nws cov khaub ncaws nyob rau hauv ua cas saib kiag no ntuj, ua cas ntshav li ntshav xwb no na. Tib co ntshav mas tshiab tsis tshiab ho lo nws tej khaub ncaws tag hauv nws lub thawv hauv li. Ces thaum ntawd ces nws qhib kiag lub thawv ntawd saib ces nws poob siab nthav ces nws cia li ib ce caum yaum tag rau ntawd li no na. Mas tsw lwj ntxiag xwb mas yeej ua rau nws tsis tau luag li. Ces nws thiaj li nti tib suab hais tias, Phij, niag ntsej muag qias neeg, ua li cas koj tseem los ua li no rau kuv thiab? No ces nws cia li tawm plaws hauv txaj los mus txog ntua rau sab nraum no ces nws ncaj nraim los ntxhi kiag rau Ntxoov Lwm hais tias ua cas es nws pom cov ntshav nyob rau nws lub thawv hauv yuav mus txawv tag npaum li. No ces Ntxoov Lwm thiab nws thiaj li ncaj nraim rov qab mus txog ntua hauv lub txaj hauv qhib kiag nws lub thawv saib dua ua cas ub, ntshav mas liab vog pes vog rau ub rau no cuag neeg tua qaib xwb no na. Mas zoo li cov ntshav ntawd mas tseem tshiab tshiab tas zog li. Ces ub, Ntxoov Lwm thiaj li muab lub thawv no kaw kiag rau ces Ntxoov Lwm thiaj li tias mus kav liam tsis hnav lawm tej khaub ncaws no. No ces nkawd ib niam txiv thiaj li tuaj kiag rau pog tom tus ntxhais thiab tus vauv nkawd lub zos pog tom no lawm no na. Ces thaum nkawd tuaj txog rau pog tom no ces lawv thiaj li tuaj sib pab leg ua dab ua qhua tsuag tsuag ob peb nyuag hnub ntawd xwb ces lawv txawm cia li muab tus ntxhais coj mus faus lawm. Ces thaum hnub uas lawv nyuam qhuav coj mus faus tag nrho tsaus ntuj kiag ntawd xwb ces tej kwv tej tij tej tus twg noj hmo ntxov ces lawv txawm tuaj pab zov hmo. Ho tej tug kuj tsis tau noj hmo ces lawv kuj tseem tsis tau tuaj thiab. nyuam qhuav tuaj muaj li kab tias li tsib rau leej ntawd xwb no na. Ces ua cas txawm hnov aub tom tom pog tim ntug zos tuaj ntag. Ces ua cas cov aub ntawd mas tom cuag li uas muaj tus dab tsi los mus caum los mus xwb no na. Mas yav tag dhau los mas yeej tsis muaj tej zaug uas aub yuav mus tom heev tag npaum li no li. Ces ua cas aub cia li tom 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 los txog ntua rau pog tom tog tsev ces cia li ntsiag kiag rau tod li lawm. Ces sawv daws los kuj xav hais tias tej zaum ntshe tej nyuj tej twm los rau hauv zos aub caum tom los mus xwb. Ces thaum lawv mloog kiag ntawd cov suab aub ntsiag tag nrho xwb ua cas tam sim hnov kiag lub suab mas nyiav nrov tsis nrov tom tog tsev tuaj ntag no na. Ces ua thaum ntawd ces sawv daws nyob hauv tsev hauv ces yeej ib ce yoob tag li. Lawv xav tias ua cas leej twg tseem mus nyiav nrov tag npaum tom tog tsev tod tuaj thiab. Mas lawv mas zoo li tib co qhov muag ci quv mas koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb yeej tsis muaj leej twg kam mus saib sab nraud li. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv yawg hauv thiaj li nqa kiag ib rab phom AK tawm plaws sab nraud. Ces ncig kiag lub tsev ntawd seb yog leej twg ua cas tseem mus nyiav nrov tag npaum thiab no na. Ces ua cas thaum nws tawm plaws txog ntua sab nraud xwb ua cas txawm cia li ntsiag tsis hnov lub suab nyiav ntawd li lawm. Ces nws kuj xav hais tias tej zaum ntshe tej neeg nyob ze ntawd lawv tuaj nyiav hem lawv cov neeg hauv tsev hauv xwb. Ces nws thiaj li rov qab los rau hauv tsev ces nws thiaj li hais rau lawv tias, Ob, ntshe yog muaj neeg tuaj nyiav dag peb xwb os, lawv xav hem kom peb ntshai xwb. Ces sawv daws tseem kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj neeg tuaj nyiav hem lawv xwb. Ces ua cas lawv nyuam qhuav rov qab zaum zom zaws tu zog xwb, tus nte taws los tseem nte taws, ho tus txawm ntaus phaib los lawv nyuam qhuav rov qab pib ntaus phaib xwb. Ces ua cas txawm sim rov qab nyiav kiag tom tog tsev tuaj ntag no na. Mas lawv mloog mas tib lub suab poj niam nyiav mas txawv txawv ho nyiav mas nrov nrov tas zog li ntag, mas nyiav tau txias siab kawg nkaus li. Ces ua thaum ntawd ces sawv daws xav tias, Ub, tus no mas tej zaum yeej tsis yog tej neeg hauv zos no lawm na. Tseem yog tus niag poj niam uas nyuam qhuav tuag ntawd ua dab los ntag no ces sawv daws cia li tsis tau luag li lawm. Ces tus leej txiv yawg thiaj li hais tias, Ua cas tus no yuav mus ua tau tag npaum li ne? Ces nws thiaj li rov nqa kiag nws rab phom thiab nqa kiag lub teeb nyiam dawb dawb khiav ncig lub tsev ntawd ntag. Ces ua cas thaum nws mus txog ntua tom tog tsev kab kiag teeb rau pog nram hauv paus xyoob nrad ua cas pom tib tug dawb paug nyob rau pog nram hauv paus xyoob ntag no na. Ces nws thiaj li kab kiag teeb mus rau ces zoo li khooj tib tug dawb paug zoo li ib daim khaub hlab dawb dawb nyob rau nram hauv paus xyoob xwb. Ces nws thiaj li hais tias, Koj puas tawm los? Koj tsis tawm los kuv tua tam sim no ntag na. No los yeej tsis pom nti li thiab ces nws thiaj li rau ntua phom rau tib zuaj nrov rhej rau nram hauv paus xyoob nrad mas cig liab vog xwb ua cas txawm siv pawv kiag daim nyuag dawb dawb ntawd lawm ntag no na. Ces thaum no ces nws thiaj li mam paub tias, Ub, tus no mas tsis yog neeg lawm lauj. Tus no mas yeej yog dab lawm xwb ntag, mas yeej yog tus nyab no mas los hem los ua rau peb xwb. Ces nws thiaj li rov qab los txog rau hauv tsev ces nws thiaj kaw qhov rooj rau ces nws thiaj li hais rau lawv tias, Nyaj tsis muaj dab tsi, es tej zaum ntshe yog tej neeg hauv zos no tuaj hem tuaj ua rau peb xwb kom peb ntshai xwb tsis ua cas, sawv daws kav tsij nyob kav tsij ntaus phaib. Ces nws txawm hais li ntawd rau cov nyob hauv tsev hauv ces zoo li lawv los kuj siab loj thiab ces lawv txawm nrog lawv nyob ntaus phaib ib hmos kaj ntug ntawd ces lawv mam li mus tsev lawm. Mas hmo ntawd mas kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim kuj tsis hnov nyiav lawm thiab. Ces raws li lawv sib nug ces nyob rau hmo ntawd ces nyob rau pog tom niam tais thiab yawm txiv Ntxoov Lwm lawv lub tsev pog tom no. Ces thaum lawv nyuam qhuav noj hmo tag nrho lawv nyuam qhuav pib nce chaw pw zom zaws ntawd tus tsaug zog los kuj tsaug zog lawm, ho tus tsis tau tsaug zog los kuj tsis tau tsaug zog thiab. Ces ua cas tus niam tais Ntxoov Lwm ntawm no txawm hnov ib lub suab nchia nchia zoo li quaj quaj sab nraum tog tsev tuaj. Ces thaum ntawd nws mloog zoo zoo mas yeej yog neeg nchia neeg quaj ntag no na. Ces nws thiaj li hais rau nws tus txiv uas yog txiv Ntxoov Lwm ntawd hais tias, Thaub, ua li cas hnov ib lub suab quaj quaj sab nraum tuaj, leej twg quaj quaj sab nraum tuaj na? Ces tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam ntawd tias, Ab, twb tsis hnov suab quaj qhov twg tuaj cas koj niam sab ntsej na. Ces tus niam thiaj li rov hais rau tus txiv tias, Koj sim mloog zoo zoo mas yeej hnov quaj tiag tiag hos. No ces thaum ntawd ces nkawd mam li mloog zoo zoo no, ua cas hnov ib lub suab quaj quaj nchia nchia sab nraum zoov tuaj tiag. Ces tus leej niam thiaj hais rau tus leej txiv tias, Ob, ntshe yog leej twg tuaj quaj sab nraud los yog ua cas koj tsis nqa teeb mus saib seb. Ces tus leej txiv uas yog txiv Ntxoov Lwm ntawd thiaj li nqa kiag niag teeb nyiam dawb dawb tawm kiag rau sab nraud mus ncig saib ib lwm zaj uas quaj quaj ntawd los ua cas tsis pom muaj neeg li. Ces nws thiaj li rov qab los rau hauv tsev hauv no, nws thiaj li tias, Ub, cas tsis pom muaj neeg li as? Ntshe yog leej twg tuaj quaj ncaj los yog tias wb sab ntsej xwb los yog ua cas? No ces nkawd txawm pw lawm. Ces nkawd nyuam qhuav pw pw ib me chim zoj xwb ua cas hnov kiag lub suab rov qab quaj quaj khov kho phab ntsa mas khauj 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 khauj, ces pheej quaj quaj ntsia ntsia zoo li ib tug neeg tu tu siab tas zog no na. Ces thaum nws pheej los quaj quaj ntsia ntsia khov kho li ntawd ces ua tsis tau luag li lauj. Ces tej zaum ntshe yeej tsum yog nkawd tus ntxhais ntawd rov qab los ua rau nkawd xwb no na. Ces nkawd cia li tsis tau luag li lawm ces nkawd yeej tsis kam mus saib li lawm ntag, nkawd cia li kauv kiag pam pw khooj twb ywm mloog seb nws ua li cas xwb. Ces ua cas nws quaj quaj ntsia ntsia li ntawd ib me chim ces ho ntsiag lawm. Ces hmo ntawd ces nkawd thiaj li pw pw kaj ntug ntawd ces nkawd thiaj li hu mus rau tus vauv lawv pog tod ces lawv kuj hais tias, Ub, hmo no mas los quaj los nyiav puag tom peb tom no tas zog li ua rau peb tsis tau luag li na. Ces lawv mam li sib nug ces thiaj li paub hais tias nyob rau pog tom niam tais thiab yawm txiv tsev tom no los nws kuj los ua thiab, ho nyob rau pog tod los kuj los ua thiab no na. Ces nyob rau hmo tom qab kiag xwb ces tej kwv tej tij tej ces tej tug khoom los lawv kuj tuaj thiab, ho tej tug lawv tsis khoom ces lawv kuj ho tsis tuaj lawm. Ces muab hais los mus ces hais tias kuj yog tias tuaj sib pab zov hmo ces kuj yog tsawg zog lawm thiab. Ces hmo ntawd ces sawv daws txawm mus ntaus phaib rau tom lub tsev loj lawm, rau qhov thaum ntawd ces lawv yeej ua cov nyuag fais fab dej cig pov pov kev tas zog thiab. Ces lawv txawm mus ntaus phaib rau tom lub nyuag tsev loj uas pom kev lawm ces lawv txawm muab qhov rooj tsev me tom no kaw cia rau hauv. Ces ua cas thaum lawv ntaus ntaus phaib me chim ib tag hmo ntawd xwb ua cas muaj ib niag tub hluas kab hais tias muaj li 20 tawm xyoo ntawd tseem dim dim zis. Ces nws txawm tawm tuaj mus tso zis nyob rau sab nraum ntug laj kab sab nraum no ua cas nws saib kiag mus rau sab tom ntug qhov rooj tsev mov tod ua cas pom tib tug dub lus sawv ntseg ntsees tom ntug qhov rooj tod. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas tab tom qaim qaim hli tas zog thiab ces ntsia mus ces yeej pom khav khav tas zog li no na. Ces nws saib kiag mus ua cas pom tib tug dub lus ho zoo li hnav sev hlab liab hlab ntsuab nyob rau tom qhov rooj tod thiab. Mas yus saib mus mas yeej paub hais tias yog poj niam thiab txiv neej vim rau qhov hais tias poj niam ces pom cov nyuag plaub hau ntev ntev rau nrad no na, ho txiv neej mas pom cov plaub hau luv luv rau saud ces yus paub tias yog txiv neej xwb, mas yeej pom tib thooj dub nciab li ntawd xwb. Ces nws saib kiag mus mas ua cas yuav mus txawv tag npaum nws hnov tsw lwj ntxiag xwb. Ces thaum ntawd ces nws pom li ntawd ces nws cia li qw tib suab ces nrov tsis nrov khiav kiag mus rau hauv cov nyuag kwv tij uas lawv ntaus ntaus phaib hauv tsev loj hauv ces thaum ntawd ces tus twg los tus cia li sawv tsees sawv nyias sawv nyias ho qhov muag cia quv rau ub rau no cia tsis tau luag li lauj. Ces nws thiaj li tias nws pom ib tug zoo li ntawd txawv txawv nyob tom ntug qhov rooj tod kom sawv daws mus saib seb yog dab tsi no ces lawv thiaj li nqa teeb nyem mus saib kab tsuag tsuag saib ua cas tsis pom muaj dab tsi thiab. Ces lawv txawm hais rau nws tias, Ab, ntshe koj dag xwb no ces nws thiaj li tias, Ub, tiag tiag ho kuv pom tib tug mas txawv tsis txawv ho hnav sev hlab liab hlab ntsuab nres tom qhov rooj tod ntag ho no ces lawv kuj tias, Ab, ntshe koj dag xwb no ces lawv kuj tsis ntseeg nws ces lawv txawm cia li los ntaus phaib lawm. Ces thaum ntawd ces nws tsis tau luag li ces nws lam los nrog lawv zaum ntaus phaib xwb mas nws rhiab rhiab pob tw tas zog no na. Ces hmo ntawd ces lawv thiaj li ntaus phaib ib hmo kaj ntug ntawd ces lawv mam li mus nyias tsev lawm. Ces dhau kiag ntawd los mus ces pheej los phov vaj phov tsev los nce nthab los kov lauj kaub tais diav mas ua nrib nrib nreeb nreeb txhua hmo ua ntu zus los mus li lauj. Ces ub, tsis pom qab ua li cas lauj, mas kawg hais tias thaum ntawd lawv tus nyab ntawd mas lawv muab coj mus faus rau pog pem tw roob uas yuav mus ntxeev mus rau pog sab nraum lub nyuag tiaj nraud. Ces thaum ntawd ces tej neeg mus mus los los dhau tej kev ntawd ces yog hais tias caij luv cav los yog tias caij luv thij tej ces los ib leeg xwb ces yeej rub muab yus tej luv thij rub mas nres pes vog, yeej mus tsis taus li ntag no na. Mas tej neeg tej mas ntshai ntshai yeej tsis tau luag dhau ntu kev ntawd li thiab mus los los yeej tsis tau luag los ib leeg li no na. Ces lawv cia li muab ntu kev ntawd hu ua ntu kev Paj Ntxoov Lwm no xwb. Ces thaum nws pheej los ua li no ua ntu zus los mus xwb ces ub, tsis pom qab ua li cas lauj. Ces lawv hu neeb tuaj ua neeb xa mas tsis paub xyov pes tsawg thaj li, tsis paub xyov yog thaj twg yog thaj leej li, thiab los ho muab tso plig lawm thiab ces zoo li kuj ho ntsiag lawm. Ces kuj ho tsis pom los phov vaj phov tsev thiab sawv daws dhau ntu kev ntawd los zoo li kuj ho tsis pom ua li cas rau sawv daws lawm. Ces thaum twb tau ib nyuag ntu tom qab no ces txawm muaj ob tug hluas nyob rau lub zos pog pem toj pem nkawd txawm tuaj tham tau ob tug hluas nkauj nyob rau pog nram lawv lub zos nram no. Ces txhua txhua zaus uas nkawd tuaj mus tham hluas nkauj nram no ces nkawd yeej tuaj pab hluas nkauj ua liaj ua teb li ib hnub ob hnub ntawd ces nkawd mam li rov qab mus rau pog pem tsev lawm. Ces muaj ib hnub thaum ntawd nkawd txawm sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj rau pog nram lawv lub zos nrad. Ces thaum nkawd tuaj txog rau pog nrad ces muab hais los mus ces lawv yeej muaj kwv tij nyob rau nram lub zos nrad thiab. Ces nkawd txawm tuaj so rau ntawm nkawd ib tug tij laug mas hu ua tij laug kwv tij no xwb mas kuj tsis paub tias xyov yog kwv tij dab tsi thiab. Ces nkawd txawm tuaj nyob rau hauv ces nkawd txawm pheej nruab hnub ces nkawd pheej mus nrog nkawd tej hluas nkauj tej ua liaj ua teb tej ces yuav tsaus ntuj ces mam li los tsev. Ces thaum nkawd tuaj nyob nyob nrad tau muaj ib hnub ob hnub ntawd ces muaj tag kis sawv ntxov ntawd ces nkawd yuav los mus tsev no. Ces tab tom uas hmo xub thawj ntawd ces nkawd tus tij laug ntawd mus yos hav zoov ces txawm mus tua tau ib niag kauv rau pog pem hav zoov uas tua tau ces txawm mus nrhiav tsis pom thiab no mas. Ces tua tau ces txawm cia li khiav mus rau pog nram kwj deg ces kuj tsis paub tias xyov yog tuag los tsis tuag thiab. Ces tag kis ntawd nkawd yuav los mus tsev ntawd ces tus tij laug ntawd txawm hais rau nkawd tias, Ub, neb txhob rawm maj mus, es neb pab nrog kuv tso peb mus nrhiav tus kauv rau nag hmo kuv tua rau pog pem kwj ha pem thiab seb puas laib li cas, yog tias laib ces peb coj los noj ib pluag tso, neb mam li mus tsev. No ces nkawd thiaj li tias, Ub, yog hais tias mus nrhiav kauv ces mus xwb tiag, yeej me chim tav su dua thiab ntawd wb mam mus tsev los tau. No ces hnub ntawd ces nkawd thiaj li nrog tus tij laug ntawd mus nrhiav tus kauv rau pog pem kwj ha lawm. Ces thaum lawv mus txog rau pog pem ces kuj yog hais tias muaj hmoo thiab ces lawv mus nrhiav nrhiav ces txawm pom nyuag kauv tuag rau pog nram ib tug me nyuam dej me me. Ces lawv txawm sib pab muab tus kauv ntawd kwv coj los rau pog nram zos nram no ces lawv txawm muab coj los ua noj nram no. Ces thaum lawv muab coj los ua noj ces ub tsis yog noj nqaij kauv lawm xwb lauj, lawv yeej muab dej muab cawv coj los haus ces sib tham ces yeej hais tias qaug lawm thiab no los mas na. Ces yeej yog twb yog sij hawm li ntawm 3 moos mus rau 4 moos yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Ces ob tug hluas ntawd thiaj li tias, Ub, ntshe wb yuav rov qab tau mus tsev lawm na. No ces tus tij laug ntawd thiaj li tias, Ua li los mas qaug cawv lawm thiab ces mus ces maj mam mus ua zoo saib. Mas thaum ntawd mas ob tug hluas ntawd yeej tuaj ko taw xwb os, ces nkawd rov qab ces nkawd yeej rov qab ko taw xwb. Ces thaum nkawd rov qab los txog ntua rau pog pem npuas laj roob pog pem uas Paj Ntxoov lawm lub ntxa pem no ces thaum ntawd mas muaj ib tug mas lub npe hu ua Pov no, ib tug lub npe hu ua Npis no. Ces Npis mas Npis yeej txawj txawj tshuab raj li os. Ces Npis yeej nqa rawv ib nyuag raj ntsaws hauv hnab tsho thiab. Ces thaum ntawd ces Pov thiaj li hais tias, Ub, cas mob plab tsawv yawg, es koj maj mam ua ntej nram koj tso, koj nyob nram koj tos kuv tso, kuv mus sub tsuag tso. Ces thaum Pov hais li no tag rau Npis ces Pov txawm saib pem qaum kev ces yeej dob dob tas zog thiab yeej muaj ob peb tsob nyuag xyoob nyob rau pog pem qaum kev thiab. Ces tsis paub hais tias yuav mus tawm rooj qhov twg ces Pov cia li ncaj nraim mus nti nyuag hauv paus xyoob pem xwb no na. Mas yog hais tias ntsia mus rau pog nram ncauj ke ces leej twg tuaj ces yeej pom tag li. Ho ntsia kiag rau pog pem ntu kev uas nkawd yuav mus ces yeej do dus ces yog hais tias leej twg tuaj los yog hais tias leej twg los mus ces yeej pom tag li thiab no na. Ces thaum uas Pov mus zaum rau pem hauv paus xyoob pem ces Npis txawm maj mam taug kev ntawd rau nram hav zog ces Npis saib nram qab ke ces muaj lub nyuag pob zeb kuj tsis loj pes tsawg thiab tab tom txaus yuav mus sawv rau saud, es nuam yaj rau pog tim tej nram tej kom cua tuaj kom laj siab thiab. Ces Npis txawm mus sawv rau nram lub nyuag pob zeb nrad ces Npis txawm thau tau Npis lub nyuag raj coj los tshuab tshuab tos Pov no na. Ces ua cas thaum Npis tshuab tshuab ntawd mas Npis yeej tshuab kho kho siab tas zog, saib pog tim tej nram tej mas ntuj nplooj hmab nplooj ntoo mas cua mas tuaj mas laim pes txias xwb lauj. Ho tej cua tej mas tuaj tej nthwv txias zias mas laj siab tshaj plaws li. Ces thaum ntawd ces Pov nyob rau pog pem no Pov zaum zaum ntsia mus rau nrad ces saib Npis tshuab tshuab raj ua cas Pov ntsia kiag pog nram ncauj ke ua cas pom tib tug poj niam ho hnav ris tsho Hmoob hlab liab hlab ntsuab mas tuaj kiag pog nrad tuaj ntag no na. Ces Pov txawm xav tias, Ub, muaj neeg tuaj lawm tsam muaj neeg pom kuv lauj. No ces Pov txawm maj mam khooj kiag nti kiag lub nyuag hauv paus xyoob ntawd zoo zoo tas zog tsis pub tus poj niam tod pom Pov no. Ua cas Pov khooj khooj ntawd saib saib mus rau tus poj niam ua cas Pov saib ua cas tus poj niam ntawd txawv txawv tas zog, tib tug ntsej muag dub nciab ho zoo li mus xyov mus hlawv teb los mus dab tsi los ua cas tej tes tej yuav mus dub ntsej muag yuav mus dub ua luaj li. No ces Pov kuj xav tias ntshe yog tej neeg mus hlawv teb los xwb no ces Pov kuj txawm zaum ntawd saib saib mus rau Npis. Ces ua cas Npis yeej tseem tshuab raj nrov nrov pog nram qab ke nrad. Ho Pov tig kiag saib tus poj niam ntawd ces ua cas yeej los tib tug nrawm nroos pog tod los ntag no na. Ces ua cas Pov saib saib ua cas los ze zus ze zus ze zus ntawm Pov no ho ntuj, saib zoo zoo no tib tug dab tuag mas txawv tsis txawv li ho. Tib tug mas ntsej muag o w ho qhov muag mas zoo li twb yuav tawm ho, tib tug mas txawv tsis txawv. Tej tes tej mas o w mas dub nciab xwb ho, ntsej muag mas txawv tsis txawv li no lauj. zoo li twb lwj lwj mas zoo li kas cav npau xi thiab ces huab yuav los mas tib tug mas ua kham khe los mus xwb ces Pov saib zoo zoo mus ces tus no mas tsis yog neeg lawm. Ces Pov nyob twj ywm ntawd yeej tsis nti li no lawm. Ces nws tuaj lawm nws kuj tsis pom Pov thiab ces ua cas Pov saib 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 mus ces ua cas nws ncaj nraim mus txog ntua nram Npis ntag. Ces ua cas nws saib Npis ces Npis yeej tsis pom tus ntawd li ntag, nws xav tsa ncauj hu Npis los ib tsam niag ntawd ho tig tuaj pom nws thiab nws ho niag ntawd ho ua li cas rau nkawd thiab no ces huab yuv. Nws ces nyob pem no ntsia ces tshee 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 ho twb tsis nco qab tso quav tag nrho li no na. Ces nws saib mus ces nws yeej khoov niag ntawd ces khoov ze ze Npis nraub qaum ho xauj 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 Npis. Ho Npis ces Npis yeej tseem tshuab raj mas rau siab tshuab raj tas zog ho zoo li kho siab tas zog li. Ces nws thiaj li saib saib mus ces ntuj, ua cas yuav mus txawv tag npaum, saib saib niag ntawd ua cas rau Npis lawm xwb lauj. Ces ua cas saib saib ntawd ua cas nws cia li maj mam thaub qab maj mam los rau pem toj pem no ces cia li maj mam los tib tug kham khe kham khe rov qab los mus rau pob nram ncauj ke lawm. Ces thaum ntawd ces Pov saib nws maj mam los mus ploj rau nram no ces Pov mam li hnav kiag ris ces Pov mam li ncaj nraim los txog ntua nram Npis nram no ces Pov thiaj li hais rau Npis tias yawg, koj puas hnov dab tsi thiab koj puas pom dab tsi? No ces Npis txawm hais tias o, kuv cas pom no, kuv twb tshuab raj ntawm no tos koj xwb ne, yog koj los lawm ces mus wb mus lauj. No ces Pov thiaj hais rau Npis tias ntuj, koj tsis pom puas tas, kuv pom tib tug niag dab tuag mas phem tsis phem txawv tsis txawv twb los twb yuav muab koj tom noj ntawm no, seb koj puas hnov no cas koj yeej tsis hnov li thiab kuv cia li tsis tau hu koj li. Kuv mam ntshai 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 kuv twb tsis nco qab tso quav tag nrho. No ces Npis thiaj li tias u, tos puas tas cas kuv hnov tsw tsw lwj, kuv tseem xav tias ntshe yog nyuj tuag qhov twg tuaj xwb no. No ces thaum ntawd ces Npis nkawd mam li ntshai lauj. Ces nkawd mam li los nrawm nroos los mus rau pog tom tsev tom no ces u, thaum los txog pog tom tsev tom no ces hmo ntawd ces Npis cia li ua kub ua no li no na. Npis cia li tig mob li u, Npis tib tug daj daj ntseg ho tsis paub mob qhov twg li ces zoo li cia li si si tas zog li lawm. Ces thaum ntawd ces lawv mam li qhia tej no rau niam thiab txiv ces lawv mam li ua neeb kho Npis lauj. Ces ua neeb kho ib ntus tom qab no ces zoo li Npis kuj ho zoo lawm thiab, ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd lawm. Ces txij ntua thaum ntawd los mus ces nkawd cia li tsis tau luag tuaj mus tham hluas nkauj rau pog nram lawv lub zos nrad li lawm no na. Ces txoj ntawm no ces kuj yog tuaj ntawm ib tug tij laug lub npe hu ua Txooj Tsab no nyob rov rau sab Nus Hais ntawd. Es nws kuj piav los yog nws kuj tham tuaj tso tseg li no thiab xwb. Es kuv tsuas muab tham los tso tseg li no es vam thiab cia siab tias peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom mloog sawv daws, thaum nej sawv daws mloog tag los nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau txoj tshiab tom ntej no.